Etu la bosti toh Nonglam la ase koishe. Naam toh Phengem ase koishe. Toh kali tai kunba jaga Kochi na kote pra ahishe koishele, tate ahi kena tourist te sa time te enika mori kena paishe koishe. Toh ko Hi, sobke Jisu Krista morom salam janai di ase. Aji laga video tu bishi sad news ekta, mon dukh laga video ekta ase. Apna thumbnail te sai kena bi jani kena ase. And then kunba kunba WhatsApp khan te bi pai kena ase. Bishi mon dukh kotha ki ase koile, ami khan laga ekta Konyak maiki ekta Kerala te morishe koi kena etu khobor pai ase. Etu moi etu video bana tu koile contact kura baji koi kena tate thakia khan aro kuntu video khan banai ase, tahan logote contact kuri kena bishi jaruri ekta hua karne etu video enka banai ase. Etu karne morom para kotha bhal para hunibole karne etu koi ase, misunderstanding nahobo karne, and then ki karne banai ase etu nabuji kena eneka nahobo karne apna khan opor te firstly moi etu request kuri di ase. Moi kam kura jaga te eman gorom di ase, hoilebi etu video banabole olai aro deri bi olop deri hoi jaise, hoilebi moi etia ekdam eneka time bi nai, hoilebi ekdam best try kurina moi eneka taratari eneka banai ase, apna khan opor te firstly etu koi di ase. Etu ami khan sister ekta, tai Kerala te ahi kena tate morishe koina ekdam eneka mon dukh laga kotha ekta pai ase. Date 5, etu mane jua kali ekta hobo, date 5 June te hoishe. Aro tai laga naam toh koile Phengam Konyak ase. Tai toh Longlam village laga ase, Tizit area, Tizit laga ase, aro district toh koile Mon laga ase. Aro tai mura laga jaga toh koile Trampanor, Trivandrum eneka likhi ase. Pronunciation toh thik nahobo pare, etu Kerala te ase. Aro tai laga dead body etia police laga hath te ase koi ase. Police ekta video ami khan aji morning bi viral paise, morning te MLK Naga channel te bi paise. Hoilebi tai first laga video toh koile tai para delete kura nohoi. Etu YouTube laga policy violate kura karne YouTube company para tai la video, charity video tu eneka delete hoi jaise. Etu para tai second time bana tu koile eman viral nohoi kena jai ase. Etu para moikhan kotha koi kena tai la ghor manu khan tate ekta GPay number di kena thakishe. Etu chokra, etu malik logote aro etia kuntu video banai ase, etu chokra MLK Naga tai bi Kerala te takhan hi tate para initiative loi ase. Etu karne kotha koi kena takhan toh financially bishi dukh pai ase, problems hoi ase koi kena eneka kotha koi kena ami khan aji moi etu video eneka bana la ase. Etu karne tai kineka morishe etu khan toh koile ami khan details toh koile next video te update dibo, hoilebi etia bishi important ki ase koile tai laga dead body etu Nagaland te anibole olai ase. Etu karne etu sister toh koile tai student hoi koi ase, kam kuri kena thakia manu ase koi ase. Toh tai kam kura jaga te mura bi nohoi, hoilebi tai alag jaga te jai kena, mane eni hotel ekta nishina, tate para bohi kena thaka time te, tate muri kena, eneka pai kena, etia tak details bhal para napai kena thaki ase. Etu karne etia main tu ki ase, tai laga dead body olabo lage, aro dead body loi kena yate pongjibo lage. Flight laga ticket khan, aro flight te, aro tai logote ahibole manu lagi ase. Etu karne aji laga video moi bana tu koile, moi laga video tu koile manu bishi bhag chari di thake. Etu para kunba tu alsi lagi na bi thakibo pare, hoilebi upai nai, eneka moikhan ekjun ekjun ke help kura nai koile toh kun ke help kuribo na? Etu karne kuntu etu first te MLK laga channel te thakishe, etu laga GPay number he ase, moi laga nohoi de. Etu karne apuna khan pataishe koile toh kun etia muri kena ase, tai logote thaka manu, tai la ghor manu ase, tai la dada ase koi ase, ghor manu ase koi ase, tai la account te direct jabole ase. Takhan toh koile financially bishi dukh pai kena kina kuribo na, lakhs opor te jabole ase, flight para etu dead body anibole koina mon dukh la kotha ami khan share kuri thakishe morning te contact kuri kena. Etu karne moi apuna khan etu koi di ase ki morom kuri kena paria manu toh koile help kurishe koile toh bishi bhal, apuni laga 1 taka para, apuni para dia laga, apuni laga ashirwad para aro prarthana para takhan Nagaland te pongibole paribo karne. Muria manu toh muri jaise de, hoilebi jinda thakia takhan bishi dukh pai ase koina kotha kuri ase, and then ghor manu bishi mon dukh te thaki ase koina huni pai ase. Etu karne he aji laga video toh koile apuna parishe koile toh eni manu la jaga te ase, ami khan Naga manu bi bishi ase, bishi para help kuribo pare aro help kuri kena thakibo. Hoilebi ekjun para help kurishe koile bi napare laga ekta ase. Etu karne ami khan total ami khan kiman jun ase, etu para olop olop ami khan prarthana para 1 taka 2 taka para help kurishe koile toh takhan ke bishi ekta dead body toh ama baba osor te anibole paribo naki, bosti te anibole paribo naki koina etu laga hope para moikhan eneka kotha koina video banai ase. Aro details toh tai ki hoishe aro kineka hoa karne ase, etu khan sob toh moikhan next video te ami khan para tak toh update kuribole try kuribo. Etu karne etia la video toh morom para details ki hoishe na khan nuhudibi, moi sure koi di ase, police station te ase koi ase, toh police station toh ola bishi de police khan para ki statement di ase, etu hisab para video toh banabo lagibo. Etu karne ki happen hoishe etu khan sob janibo. Hoilebi tai mura toh koile tai nijor murishe na nohole manu para mari dishe na nohole ki howa para murishe etu moikhan janibo. Hoilebi etu bimar para mura toh nohoi, ami khan etu confirm ase. Kile koile tai bua laga, tai alag ekta hotel te buhina thaka tate para muri kena paishe koina ami khan etu hi huni pai ase. Etu karne apuna khan opor te help kuribole paria manu para modot kuri dise koile toh bishi bhal hobo de koina enika dukh pa manu aro iman mon dukh thakibo etu khan laga jiban te jinda thakia khan bishi dukh pabo. Etu khan karne morom kuri kena apuna laga help mangibole karne aji moi laga video bi ena ani dia ase. So thank you, God bless you, see you in the next video, bye bye.